ulang namin sa loob na nagnamakuragi sa kakuna rin namin. Molo itong jok-jok pahita sa loob na masamasag pa natin ito kanaminan. So, ano ba ito idol namin? Jok-jok kita sa loob na. Osik. Jok-jok kita sa loob. Jok-jok. Kalau pengantin yang masuk, jok-jok kita sa loob na. Oh
Jadi sohonima Raja di hula-hula. Di hamuna hula-hula nami Raja Situmorang pengantin baru. anu atakas masuk pengantin tu pelaminan. Tak coba Raja di hula-hula. Jadi seorang hari kami mana bentuk kamu asa mangarade mah Raja. Mau lihat emang buruh. Dihita guna di Kita, hasutan. bona di hasutun, turu mah kita Masalah kita pada waktu Raja di hula-hula. Bukan di emang buruh dah. Turu-turu Sepangano. Baru. Jadi sekonima Raja di hula-hula roh mahami no pasahatos si pasahaton nami tu Raja mangarade mah Raja. Gabi mah. Kalau boleh pasahat. So ini mah dihita nomor 2 tubuh situ orang sepitu ama buru beres luhutna asa jong mah ida. Tak pasahat mah. Sama. Oke. Jadi Sisa dapat jalur mah ida tiang ade. di hamuna Raja di hula-hula nami Rajai Raja situ orang si bituama. Gabi mah buruh. Kapuji ma Tuhan di madugutnya Arion. Bodi kamar haki pasok tol hastu inarano alani pasu-pasu di Tuhan. Laos di madugutnya Arion di pernakong imatanya Arion Raja di hula-hula roh kami. Pamoromuna mendapat kamuna. Ison hubungan kami dong. Turu-turu di si panganon na parhasahatan. Lao pasahatan kami tu Rajai A11 rohani Rajai. Molo sokonope natar pasahat kami Raja Nabi turu-turu di si panganon. Las marohamuna. Dohonon nami masuk nirok di si dua-dua. Titi mana tinopa golang-golang pangarahuna. Otik sosadia sahatan di si panganon no pasahat kami Raja Nabi. Tuhan mana pasahat pasu-pasuna. Udah jelas, udah jelas dong. Jadi songoni mah mang buru. Kami betong do pasadon nani songon sepala seruah muda. Mengarani mah mang buru nani. Karena dia beham itu lah. Buru nami. Jadi para anak menyampaikan Sepangano berupa Tuh, tajano nabi nuan ni nabi nasa Tatiup mah tatiup. Satu satu. Amang buru dah. Tuh, kita jalan. Jadi pas satu main tamang deh. Jadi songonima dia guna amang buru nami Raja Nababan di hari nauli di hari naningkat di pertakuan di matanya Rion amang buru marhiteon anak do buru di uriai nanti nangta bajalo pasu-pasu perbagasun nak kini isian gereja amang buru di son ada di kami songon dekke si budurudu dekke tio dekke sahat mau namang buru asal giat baru dulu ngamuna tudolong tutoruan Tioba persarian dia guna jala satu banggebet ke parhorasan asal dokor nami masuk hatan situ tu emang guru si titik pena si gopa golang-golang pangarahuna molotuk sono pena butuh pan bekal emang guru sono pala suramuna las barwamuna bantari batama nama kogi pasu-pasuna Madudu. kajaran pak. Oke. Jadi soalnya pada itu nomor 2 tubuh perlu mobil di hamur Raja di hula-hula nami tulang nami di seorang di pasangan Raja di hula-hula nami Raja situ orang sepitu amado dekke tu kami tuhita saduhuna molotum di jolo di hasuhuto peon naura pajalo mahitane soalnya mah pasangan Soni menang di kita dapat nomor tubuh situ orang sepitu amang sudah yang ulah nami nak kini di pasangan amang guru nami di Raja Nababan songot tudu di sipangan tu kita molotum di jolo di hasuhuto pe naura madu pemain kasih amang ade gabe jana oras. Ujalo hamido dekke siuk siang selain Ujalo hamido dekke siuk siat tulang nami Raja Sitopul Ujalo hamido dekke siuk sian bona tulang nami Raja Sitopul Ujalo hamido dekke siuk siat tulang nami Raja Simorakin Ujalo hamido dekke siuk siat Raja Hula-hula nami nami Raja Sitopul Raja Sitopul Ope nasuhu gurau kami tarik waktu dekke siuk